Nikolić, fakultnik i rezervac, moje kolege. Ajmo, bravo. Potpis odmah. Ispred onog crvenog Run Advent Zagreba 2020. Da ima kraj. Hvala ti puno. Možete malo, gospod. Gospod, možete samo... Da, molim vas. Svi ovi koji su... Ajde, ajde, nećeš imat slike sve. Amika Tesu ste dve kara, onima najbržima na ovogodišnjem Zagrebu Padem Gradu. Evo, završila je Ana Nikolić. Mislim da će biti teško. Bile! A fora je baš, da nemaš kako to je baš. Malo sam. Čekaj, ima.